loomulikult tubli vägev vägev lõõtsamees osavate näppudega noorem kapral Indrikus. Proovi. Tsiviilis olles, eks siis aasta aega tagasi me üksteist ei tundnud, olime lihtsalt mõlemad tegelesime muusikaga, aga eri valdkondades, et Jaan oli rock ja pop muusika valdkondas ja mina olin siis folk ja rahvalik, et tema, kes klubides esinevad, mina käisin Viljandi folgil esinevas, et kunagi kokku ei puutunud, aga nüüd sunniviisiliselt siis pidime ühes toas elama 3 kuud ja siis hakkasime proovi tegema. Ja esimeseks looks tuleb logistika pataljoni ülema lemmik lugu Erika. Lugu on siis pärit Saksamaalt, teise maailmasõja aegne lugu, mis räägib ühes kaunist Alpi õiekesest. Ehk siis arvatavasti on sellegi ikkagi mõeldud ilusat neiukest. Soovid sa midagi öelda, Jaan? Alustame. Kuulda või niisama? Enam vähem. Enam vähem. No siis sobib vist. Kiire gitarri keelte häälestus. Et Jaanil on meil... Ja. Ütlen vahepeale info.
arvate, et meie lahing lükkub nüüd edasi kuni poole kuue, nii et äkki ilma ta annab meile armu ja siis võibolla tuleb ka inimesi rohkem juurde, nii et teil on nüüd kuni poole kuue nii vaja siis meil tõmustada, aga mis on motivaatoriks kell 17.00 kõlavad kogu paugud, nii et siis tulevad kohale need, kes arvavad, et on asjast traumeeritud, nii et kui kell saab viis, katke oma kõrvad kinni, siis te näete, et see pole mitte nii sama tongi püstol, mis siit lastakse, vaid on ikkagi tõsine asi, aga ilusad kontserti jätkuvad. Aitäh! Jaanil on meil selline gitarr, et pool elu häälestad ja pool elu mängid häälest ära pilliga. Aga mis meil järgmiseks looks tuleb? Tõesti sündinud lugu, kuidas kaks sõpra hakkasid ühte ja sama naist armastama. Ja no midagi head saab välja tulnud, ainult alimendid ja sellised asjad. Isa õhtuti koju. Sind ainult, palun isa. Sind ainult, palun isa. Sind ainult palun, isa, ära joo.
Järgmiseks looks tuleb lugu Täpverelt ja Mattelt, Väike neid. Väike neid, oota vaid veel on maid, kuhu sain antud, oi ole mu armud õhtuse. Kui merelt tulen ma, süüa kõmsad dollari ja sul tasku pistan mingi dollari. Kui ma laevas olen tööl, sulle võtlen päeva lööl ja su juustest leitud linti kannan tööl. Kui sadab neel on mind ja jalge all on kindel vind, ootab mind, ootab mind, rohkas linja nüüd. Tulla pole vaja, seal üks perepeks veel vaja, seal laulu naeru koskamaani. Siin on mehed, kelle tunda ja kui röövi vaid tunda, pinu püsina või varavalgeni. Liiter viskit peseb maa, muudet mereks olema vaati, suuse lahtud sattud suuseks. Liigat siin ei ole vaa, kui on tarsud suuse vaa, kui on tulla ei vaid jätkud ruuseks. Kus on laevad tattab linnast üksi südames, ma jätku tõitsema. Kui aasta rinsad ümber, pööran laeva otsa ümber ja ma koju sõidan maas. Väike neid on taid, veel on maid, kuhu sainan, hoiule mu arvu tõuduse. Kui merel tulen taas, hüüan rõõmsad olla. Ja nüüd tuleb lugu jällegi ilmasõja ajast Lili Marleen. Saksamaal tehtud lugu, aga lauldi iga mõlemal pool rindejoont. Kõik sõdurid armastasid seda lugu. Siia maani armastavad. Muidu me mängiks seda. Meiega. Meiega.
tänaval öisel kõnnitee. Lappe toonud särast ja säram nüüdki veel. Ja ootan, et me teema altas kohtuksime tänaval. Kui siis Lili Marleel, kui siis Lili Marleel. Läheme Tartu linna, kus on süüta noorus. Ja palume kõik tantsule, et selle oleme üldse arvustanud, et siin on tantsuplatsi kui palju. Vitt on vist ka enam vähem üle jäänud, aga palun. Või teeme siis niimoodi, et esimene tantsupaar, kes läheb tantsima, saab, kui me saame kunagi reservi, kunagi saab neid 10%-lise soodustusega tellida oma pulma. Ainult pulma. Läheb. Tartu linna kinoloose, istus avedega moose ja teema kõrval, et naist on tore. Kalli vanemate vaara, emad rävitavad ära, seda ülikoolis nemad õppima koosita noonu. Mahmad jooksvad linnas ringi, otsad tütar neile kindi, et nad oleks ilusa, kutsik moode. Vaevalt lõpetavad leere, kui juba otsvad kavaleere, ühe poisi käendaga, nemad kaklevad, koosüütanud. Ajutine vere soojus, aane noorel neiul, veri hama osiltanud. Ajutine vere soojus, aane noorel
hirmu. Huone kulkeantun armo. Ja tuli kyllä, sitä ne ei ole. Poesti jahiset sit suure, te hävittaaken tuonne kuure. Ja jätken järelle, valket vaareseen. Tundub, et ühtegi pulma ei tule, sel aastal vähemalt. Nüüd tuleb üks hästi vanaaegne lugu Kunsakatelt, mis räägib siis ühest raske iseloomuga neiukesest, kes ei andnud ennast üldse kätte noormehele. Noormesega armastas teda. Ja loo nimeks on Petis neiukene. Selle ka kiusu mul tõi.
Nyt tuleb selle blokki viimane lugu. Tegelikult ega järgmist blokkeerit ei olegi, siis all sinna mahub ainult mõni lugu veel. Nyt teeme midagi noortele. Ja veel kord suur aplaus meie muusikameestele ja veel kohtume korra pärast lahingut.